TTADC Chongbari no kitingi tabok thongrungo tongplajak obo amchaini Chongbari ni ariwo shimbi tonglia hastini tiprasha rokti thongrungi thinakno tiyei nangkok mani belai no nejijar achuk thayo khorok rasa sniji tham batainai rokni mongrem funokmani ulo srai srai angkha taklaini juda juda mokhang te batai mungni TTADC ni Chongbari ni bataina bagai puila khorok rasa charjisa nomination pala yafarka fia chiri akawei tabuk khorok rasa sniji tham batainai rok thongkholawo ongkhorna rijaka nejijar achuk thayo fankrak thonggurungni bodol rok dadak sidak batainai o Chongbari wo BJP CPIM tei tipramo tha o kaitham bodolni bisingo soi bataimung angane hini wansuk jaka kaitham bodol no nejijar achuk thayo batainai ribani bagai srai srai angkha kaisa achuk thai phano yakarna soya o bodol kaithamni bisingo obo dadak sidak bodol kaithamni bataimung angnani bkhak obo bot baklai thok hini bo wansuk rikha CPIM ni bkhak naharke nugo o Chongbari wo bodolni bkhak tei nejiba achuk thayo batainai rimani fia 2021 bisini Chongbari wo kaisa achuk thayo phano kplai angai malia CPIM jora kaisa wo hastini hapung hathayo bebago fankrak tongmani CPIM ni te babaisa bodolni fanno ragrina bagai bebak achuk thayono batainai rikha BJP tipramo tha bodolni bkhaktai hinke fankrak khe ongkhorkha batainani bagai hathayo tiprasa vote bank no kitingai kaisa nangkukmani bataimung angnani thangai tongo o Chongbari Congress 29 ni achuk thayo IPFT 24 achuk thayo batainai rifano obodol kairino tei kisa kha methik mahai angjago sinai nuknai rok je thayo kaitham bodolni bisingo se bataimung aro Congress eba IPFT ni vote bosok joratei sogoino wansugui mania o Chongbari wo independent angai batainai neujidok amchaini tonghalok personal influence bodolo khaphermani o kaitham phero kwbangma thayo spoiler eba shekproma hai phano angai mano o independent batainai rok sana kalayo khoroksar batainai rokni nomination bla iachak jagya angma ulo khorok dokno independent angmani ulo srai srai angkha belai sak poituni bisingtei paithago bataithani chorui tongnai independent batainai rok thongrungno awaimani mangpli sabai sukrup naikhe nugo kami amchayo bo soi batainai buchuk ADC amchayo tongko songlukrok kwbangkuk tiprasa angmabai lukukuthum himbo tokte nukhungo thangai awaimawno yapri sekha bebak bodol rok hamkrai hani fan samung hubung thiti akorokno tei awaina angkha soi naharmuk chini April salmari wo Chongbari chisni April salmari wo bot lekhajaknai salbani bisingono lekhajaknai haini bagai thongrungo khai tungphalaimani tongnaino abo wansugui mano jotono bebak nayei taklaini ADC Chongbari obo kaisa haphang khana simeya Tripurani tiprasarokni thongrungni fannobo bobodolni bisingtei funuknai abo soi jora fainai salobo thongrungni fan o amchayo thaimano tei hastini kotor thongrungo tamo ungno obo TTADC ni Chongbari no soi